Kei te tautoko te Rōpū Āhuarangi o Ngā Iwi i te ture āhuarangi hou kua whakatūria nei e te kāwanatanga. Hei tā Willie Te Aho, māngai mō te rōpū āhuarangi nei, ka whai hua te Māori i te kaupapa hokohoko waro, inā koa kua whakaae te kāwanatanga kia whakatō rākau te Māori ki runga i ngā whenua o te Karauna. I kōrero a Maiki Sherman rāua ko Willie Te Aho i te rangi nei. Kua nui ngā tautohe mō tēnei take, otirā ngā whiu kupu a ngā taha e rua. Engari hei tā Willie Te Aho e kore e taea te aha, inā te taumahatanga o te wā. He ao kē tēnei, kei te wā o te tūpuhi tātou, nā reira e kī, e tika ana kia whakamāmātia ngā āhuatanga. Ko aua whakamāmā, ko ngā nama ka utua e ngā kamupene nui me ngā kaiahuwhenua mō ā rātou para waro. He whakaritenga kua rāpihitia e Reipa, nā runga i te mōhio ko ngā whānau ka utu i taua nama i te mutunga iho. Kei te whakaae koe a ngā tau ka heke mai nei ka nui ake te nama ka taka iho ki ō tātou whānau? Tika rawa atu he nui te nama, Engari e kore e taea te pēhea i te mea ko tō tātou hiahia hei whakaitingia i te waro kei te tukuna ki te ao i runga i te mōhio kei te whakamahanatia a Papatūānuku, a Tāwhirimātea. Ā, ko ngā iwi tērā ka whai wāhi ki te whawhai atu ki tēnei tūāhua, 35 mano heketea te rahi o te whenua kua whakaritea mō rātou hei whakatō rākau, mā reira e tipu ai ko ngā hua waro, ka hokona atu ki ngā kamupene o tāwāhi. Kia roa te tirohanga o tēnei kaupapa, ka hiakai ērā whenua mō ngā waro nei. Kei a tātou ngā waro pai rawa atu o te ao i te mea ka tipu ake i runga i ngā whenua o Aotearoa, tuarua ka tipu ake i runga i ngā ringa o te Māori, te iwi taketake o Aotearoa. Heoi, 15 tau kātahi anō ngā hua pūtea ka taka mai, engari hei tā Willie Te Aho, tāria te wā e toko ake ai te tōnuitanga. Ko te koura. Kei te tāria tātou e te ao. Maiki Sherman, Te Karere. Heoi, hei te wiki e heke mai nei ka tīmata te huri haere a te rōpū o Willie Te Aho ki te kohikohi whakaaro i te iwi mō tēnei take. Ko te hui tuatahi ka tū ki roto o Rotorua, toru karaka i te ahiahi o te Rāapa, arā, o te Wenerei.